Baa dek tu deh. Syuting. Wajib dah. Syuting dulu. Kamera. Hah? Masuk dalam apo pulo nak? Sama. Aja ka, sana bawa kini. Gulai jariang singgang, karambia ikan sawah, gulai kambek. Ah, iyo lomak neh. Iyo. Campadi lai bao? Eh, ndak ado doh. Eh, indak ado campadi tu. Ndak. Ni, Leo nanti yang campadi tu nah. Eh, tunggu dulu. Godok ka godok, eh. Ah, masuk-masuk waktu ni. Apa? Oke, oke. Baru bajalan, Pak. Ah, awak rekam, jaga ni. Ini bauni-uni pulo dah. Eh, iyo, tuo den ni, iyo, balah. Gaek pun awak raso bauni, iyo, Pak. Hah? Bauni lo. Gulai, pergede, godok ubi, eh? Iyo, godok ubi jala, godok ubi jo pisang jo saka dalam. Ko nan tungku jo daun kah? Singgang karambia jo ka sawah. Ah, tu lah. Ten godok baluo. Eh, godok anu mo? Ubi jo pisang jo saka dalam. Iyo. Ah, campadi. Campadi nak buek, Pak. Dia nanti-nantian itu je. Apo? Belanjo kurang lu, Pak. Indak pai belanjo soto tu sayua angko-angko. Apo dia? Singgang ikan dah, Bang? Singgang tu. Duo lah. 30. Yo, 30. Banyak dapat. Lelengnyo lah katigo urang. Makasih, eh.